that you're the bad one, you always being bad. Hai guys, balik lagi di Media Oki bersama dengan saya Oki. Nah, di video kali ini aku mau membahas tentang 2023 nih sekarang ya, selamat tahun baru 2023. Orang Melayu nih, Melayu Malaysia kian stres hadapi dominasi budaya dan bahasa Indonesia nih katanya guys. Di 2023 ini, penasaran nih guys. Yuk kita tonton bareng-bareng guys, videonya seperti apa. Kenapa kaum Melayu Malaysia cenderung berperilaku aneh menyangkut budaya dan bahasa Indonesia? Mereka suka main klaim seenaknya tanpa ada rasa malu dan seolah tak memiliki harga diri lagi. Dan pada tahun 2023, diperkirakan sikap seperti ini akan terus berlanjut. Sebab kaum Melayu Malaysia akan menghadapi masalah yang sama, yakni semakin hilangnya identitas mereka. Ada yang mengatakan bahwa sikap itu muncul karena mereka terjepit oleh kaum Cina dan India di negaranya. Sepintas, pendapat ini ada benarnya. Tapi menurut kami, bukan semata-mata faktor itu. Kalau betul hanya karena terjepit di ujung Medini, seharusnya kaum Melayu Malaysia justru berbaik-baik dengan Indonesia. Nyatanya, mereka malah mengundang permusuhan dengan Indonesia. Maka, kami berpandangan bahwa mereka sebenarnya merasa terjepit dari segala lini. Mereka terdesak oleh Cina dan India, tapi juga merasa terjepit oleh dominasi budaya dan bahasa Indonesia. Kaum Melayu Malaysia mengalami krisis identitas dan bereaksi dengan sikap tak wajar, yakni menghalalkan segala cara. Jangan heran bila sikap dan pernyataan mereka sering menggelikan. Contohnya, ada tokoh Melayu palsu yang meminta agar Indonesia tidak menafikan bahwa bahasa Indonesia berasal dari bahasa Melayu. Padahal, Indonesia tak pernah menafikan hal itu. Indonesia hanya mempertahankan nama bahasa Indonesia sesuai Sumpah Pemuda dan Konstitusi. Indonesia pun tak pernah mencampuri nama bahasa yang dipakai Malaysia. Mereka juga menyatakan bahwa bahasa Melayu dituturkan hingga ratusan juta. Kalau pernyataan itu benar, berarti kaum Melayu Malaysia sudah berhasil mengantarbangsakan bahasa Melayu. Soalnya, penduduk Malaysia cuma puluhan juta. Tapi kenapa mereka masih bingung? Mereka juga masih sibuk seminar dan simposium. Inilah yang bikin orang tertawa. Dan pandangan profesor dari Sarawak berikut mempersoalkan pula keanehan itu. Yang saya dengar sejarah keagungan, sejarah bahasa Melayu sudah ditutulkan di sini, di sana, di merata tempat. Kalau begitu, jadi apa perlu simposium pengantarabangsaaan yang Perdana Menteri nak mengantarabangsakan bahasa Melayu. Kalau sudah diantarabangsakan, kalau saya tak tahu ini Malaysia, saya terasanya saya di luar negara. Dalam simposium ini orang bercakap tentang bahasa Melayu. Jadi di mana konsep keluarga Malaysia? Keluarga Malaysia ataupun keluarga Melaya ataupun keluarga Melayu yang diutarakan oleh Perdana Menteri tadi. So, jadi kerana bila bercakap tentang bahasa Melayu itu bahasa milik orang Melayu ke ataupun bahasa Melayu itu milik orang Malaysia? Jadi saya datang bukan nak menyaran, saya semua datang nak komen, saya nak bertanya dan dua perkara saya tak ada benda nak, kerana saya bukan pakar, bukan pakar bahasa, tapi saya mau melontarkan banyak persoalan statement untuk dipikirkan oleh para ilmuwan dalam bahasa ini. Saya bukan pakar bahasa, bidang saya politics and governance.
Jadi itu yang pertama. Kemudian kedua, ini hampir 2 hari penuh saya sudah mendengar pembincangan para ilmuwan. Saya boleh katakan saya kecewa mendengar. Saya tidak tertarik. I'm not impressed. Kenapa? Yang saya dengar sejarah keagungan, sejarah bahasa Melayu sudah ditutulkan di sini, di sana, di merata tempat. Kalau begitu, jadi apa perlu simposium pengantarabangsaaan yang Perdana Menteri nak mengantarabangsakan bahasa Melayu. Kalau sudah diantarabangsakan, sebagaimana yang saya dengar 2 hari ini, jadi apa lagi yang perlu? Metodologi penyampaian itu ada kecacatan. Jadi mungkin salah tafsir. Kita kata orang yang bertutur bahasa Melayu di sini, di sana. Misalnya kalau saya tak mau petik negara yang diwakili di sini, nanti mereka kecewa. Negara yang tidak diwakili. Misalnya, adakah bahasa Melayu itu dituturkan di New Zealand? Bila di New Zealand, siapa yang mentuturkan bahasa Melayu? Siapa yang bercakap bahasa Melayu? Adakah orang Melayu yang sudah berpindah ke New Zealand? Kalau orang Melayu yang sudah berpindah ke New Zealand bercakap bahasa Melayu di New Zealand, saya rasa itu bukan pengantarabangsaaan. Pengantarabangsaaan maksudnya tadi orang Maori bercakap bahasa Melayu. Itu baru pengantarabangsaaan. Kalau orang Melayu misalnya di selatan Thailand, memang itu orang Melayu. Takkan dia bercakap bahasa lain. Jadi itu dari segi metodologi. Bagi saya ada benda tak tepat. Mungkin bukan salah. Tak tepat. Itu nombor 1. Kemudian yang kedua, sebagaimana yang saya sebut tadi, konteks bercakap bahasa Melayu itu tadi. Seolahnya bercakap tentang bahasa Melayu itu bercakap dalam konteks Malaya. Jadi Malaya itu saya tidak penting, saya tidak wujud semasa Malaya 1957 ataupun sebelumnya. Ya, karena saya dilahirkan sebagai seorang Sarawak yang Sarawak sebuah negara yang berdaulat sebelum 1963. Tapi kalau kita bercakap tentang bahasa Melayu di Malaysia, jadi apakah peranan orang seperti saya? Apakah bahasa Melayu itu bahasa saya? Saya orang Iban. Saya ada bahasa sendiri. Tapi yang saya dengar tadi bahasa Melayu, bahasa Melayu. Bahasa Melayu, bahasa orang Melayu. Saya rasa kalau saya seorang Malaysia, bahasa Melayu itu bahasa saya juga. Bukan begitu. Kalau orang India, orang Malaysia, rakyat Malaysia, bahasa Melayu itu bahasa dia. Profesor Ridwan itu betul lah, bahasa Melayu itu bahasa dia kerana dia orang Malaysia. Cara dia bercakap tadi. Tapi saya tidak penting dalam kerangka Malaysia, dalam kerangka orang Melayu. Itu guys penjelasannya kenapa orang Malaysia kian stres hadapi dominasi budaya dan bahasa Indonesia. Cukup sekian guys, terima kasih sudah menonton videonya dan bantu subscribe, like, and share. Thank you for watching in this video and bye bye.